15 number Mahamaya constituency keparlo pini pen Mahamaya Mandal Committee tour program kedengpon. Bangso amei padopon nangkok lake non kevangji kosonsi BJP asorkar mate kevangji MAC election along ongdung avote pen kehaidunji aphan arong arong along pini pen mei padopon pangchengponlo. Labangso amei along mei chepahemphupon lake Bampathar polling station along Mongol Sing Phangcho, lasonsi Kauripathar along Katiram Baglari si mei chepahemphupon. Labangso amei along women meet mate Gramya Sakhi appointment alo tame keron asai dengpon. Lapen keduk kelak arat atum aphan tame pe kar-om keronpon asai ta dengpon. Lapen Mahamaya EM keklem kedam kemepik ajok Congress asong pen BJP along don 16 atum pini Bampathar polling station along chingbedun renti. Lasonsi Bampathar polling station lapen Kauripathar polling station arat atum non kevangji MAC election along EM Lunsing Teron aphan mate BJP asorkar aphansi pahaivekpo pusi pini lamchak chipidun. Bangso amei along alohi aman pen chetongdun EM Lunsing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council, Mahamaya BJP Mondol President Purno Ingti, Dokmoka Town Chairman Biren Singh Teron, Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron, Mahamaya ex VDC Chairman Longsing Tokbi, Dokmoka Ward Commissioner do-an lapen kethe keding atum labangso amei along chetongdunsi ardi dojot pen pachunpon. সুবিধা পোৱা নাছিলোঁ। এতিয়া যেতিয়া বিজেপি চৰকাৰ আহিছে, আমাৰ EM লংচিং ছাৰ, সি থকা সময়তে আমি বহুত আঁচনি পাইছোঁ, অৰুণোদয় পাইছোঁ, গ্ৰাম পঞ্চায়ত পাইছোঁ, আকৌ ৰাস্তা ঘাটো আগতে আমাৰ কেঁচা ৰাস্তা আছিলে, এতিয়া ছাৰৰ অহাৰ পাছতে আমাৰ ৰাস্তাটো পকা হ'ল। আপোনাৰ গাঁৱৰ নামটো ক'ব নেকি? আমাৰ গাঁৱৰ নাম গৌৰী পাহাৰ। আগত নাছিলে নেকি কিবা ৰাস্তা ঘাট নাই, নাছিলে নেকি? ৰাস্তা আছিলে, কিন্তু কেঁচা ৰাস্তা আছিলে। যেতিয়া ছাৰ আহিছে বিজেপিত, EM sir আমাৰ লংচিং, তেতিয়া আমাৰ ৰাস্তাটো ভাল হৈ গ'ল। আকৌ যি আঁচনি বিজেপি চৰকাৰে দি আছে, আমি চবে পাই আছোঁ। আচ্ছা, আপোনালোকে গ্ৰাম সাক্ষী পাইছে, ছাৰক কিবা ক'ব নেকি? ছাৰক কম কিয়, আমি thank you ক'ম কিয় আমি এইটো পাইছোঁ। আকৌ যেতিয়া কংগ্ৰেছ থকা সময়ত আমি একো পোৱা নাছিলোঁ। এতিয়া বিজেপি অহাৰ পাছত আমি ঢেৰ পাই আছোঁ। সেইকাৰণে ছাৰক আমি thank you ক'ম। আগন্তুক ইলেকশ্যন আহি আছে, আপোনালোকে কি ক'ব? আকৌ ছাৰক দি কিনি আমি জিকাম। Lapen sorkar a-scheme, lake nanglitum local committee atum mesi dengpo, lakh 2 paver block tong kimji ma, po bonaiji ma, mate nanglitum wing tong tukreji ma, mate nelitum o rong asar pen chingvai hem si nelitum kimji ma. Labangke nangtum local committee lapen nanglitum vote nangkejok arat atum si chingvaipo, haidanto nanglitum si pipo. Anke department kechengsi aningkan, ningkan isi kopi pima keklemponji pu la Mahamaya homosti, ahomosti apharman abangke, la lakh 2 abangke, haladaksi thapdun thotpo. Choklo bo. Sangka kejoi longlo, sakuri ta dolo, lapen pini jitu aji ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ এটা সপোন আছিলে, গ্ৰাম্য অঞ্চলত উন্নতিৰ কৰা প্ৰথম লক্ষ্য আছিলে। আজি স্বচ্ছ অভিযান। মহামায়া মণ্ডল কমিটিৰ উপ সভাপতি শ্ৰীযুত হৰসিং টিমুং দেৱকো ৰাইজৰ আগত চিনাকি দাঙি ধৰিবলৈ অনুৰোধ কৰিলোঁ আৰু লগতে এখনি ফুলাম গামোচাৰে সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ অনুৰোধ কৰিলোঁ। মহামায়া x VDC chairman শ্ৰীযুত লংচিং টংপি দেৱকো তেখেতৰ এখনি ফুলাম গামোচাৰে সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ অনুৰোধ কৰিলোঁ। মহিলা মৰ্চাৰ সভানেত্ৰী শ্ৰীমতী মাইনা ইংতিপি বাইদেউকো ৰাইজৰ আগত চিনাকি দিবলৈ অনুৰোধ কৰিলোঁ আৰু লগতে এখনি কাৰ্বি, অসমীয়া গামোচাৰে সন্মান আগবঢ়াবলৈ অনুৰোধ কৰিলোঁ। আৰু এখনি কাৰ্বি ফুলাম গামোচাৰে সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ অনুৰোধ কৰিলোঁ। মহামায়া মণ্ডল কমিটিৰ অফিচ ছেক্ৰেটাৰী শ্ৰীযুত বীৰেন তেৰণ দেৱকো ৰাইজৰ আগত চিনাকি দাঙি ধৰিবলৈ অনুৰোধ কৰিলোঁ, লগতে এখনি কাৰ্বি ফুলাম গামোচাৰে সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ অনুৰোধ কৰিলোঁ। EM sir aphanta chorolo. Ako la-an sose nelitum kaprek akaprek adok kiba appointment kelongji aphanta alangphan chorolo. Ako nelitum ta pini appointment kelong ko ekdom nening ka-arong so kalilo. Nelitum EM aphan ke chorolo, non vangbom election aphanta nelitum ako an sose kepahaiji aphan nelitum kadokave aphanta nelitum akhirbad chohanglo. নাম জ্যোতিমালা কোঁৱৰ। মই ছাৰক বহুত বহুত ধন্যবাদ দিছোঁ এইটো আঁচনি আমাক দিয়াৰ বাবে, আৰু আমি নিচিনা পাব লাগে। ছাৰে যে আগলৈকে বহুত আগবাঢ়ি যাওক, তাকে ধন্যবাদ দিছোঁ। আগন্তুক যে ইলেকশ্যন আহিব। আগন্তুক ইলেকশ্যনত যাতে ছাৰে বহুমূলীয়া ভোট জয় লাভ কৰক। Chu kedamtang District Committee along amei along kecheparai pon ateng along tin a PS along ta Mondol Committee atum chihumri dam pensi Bharatiya Janata Party kangdang amei pado nangji pu nelitum aphan nangketoi ateng pensi pini nelitum Longni a PS along damlo, ladak abangke Kauripahar polling station lo. La Longni nelitum damlo, haladak nelitum kedam pen nelitum local committee pen chenglok, Pristha Pramukh pen chenglok, kadokave arat atum nangchetongdunlo. Lasi ladak pen nelitum ketheklong abang ke Longni a PS pen don 16 Congress pen ta pini Bharatiya Janata Party along nangchingbedunlo, lapen alanglitum aphanta dengponlonglo. Lapen nelitum pini labangso amei kedodam pen ketheklong ateng abangke nelitum kechopha pon pen atpar non nanglitum ta thekponlonglo, la-an armu nangchetongdun. Lasi labangke nelitum ning arong parpiklo, nelitum ta mathathe je la-an armu chetongji pu alam abangke. Seta nanglitum tame alanglitum along pen arjupon sitame nanglitum nangphan nangchethanji, nelitum ta thekponlonglo je kedamtang ningkan 4 Bharatiya Janata Party asorkar, Tuliram Ronghang ke pen kejapon asorkar atum kam keklem keme a PS tin along kachingthur asai amo pale pon-et thek apotsi pini arong tin arat sitame la Longni a PS along pen adon tin a pen sitame inut ake nangchetongdun-et si nelitum theklong. Labang nelitum ta ning arong parpiklo lapen ladak kadokave nangchetongdun arat atum ta kam keklemji aphan rungpro si nelitum theklong. Lasi laso ateng pen pulo tangte non kevangji MAC election abangke dak Mahamaya pen abangke kehaiji abangke 100% lo, sure lo pusi nelitum thekpondaklo. Graimo Sakhi pini abang bang 20 sose nelitum ronponlo. Lapen la nelitum a PS tin kedam ahutsi, la PS tin along meeting kedo ahutsi la Graimo Sakhi alo abang nelitum ronponbom dambompo. নমস্কাৰ, জয় জয়তে মই সকলো আজি ৰিপৰ্টাৰ্ছ ভাইসকললৈ মই বিশেষ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আজি ইংৰাজী 10/02/2022, আজি তাৰিখত বামগাঁও হৰি মন্দিৰৰ প্ৰাংগণত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ EM মাননীয় লুনসিং তেৰণ মহাশয়ে তেখেতক আমি আজি আমাৰ সমাজত, আমাৰ ৰাইজৰ মাজত অৱগত কৰাই তেখেতক নিমন্ত্ৰণ কৰি আনিছোঁ। তেখেতে আজি আমাৰ গাঁওখনীয়া হৈ নামঘৰ বাউণ্ডাৰীত, অৰ্থাৎ বামগাঁও হৰিমন্দিৰ প্ৰাংগণত boundary wall inauguration কৰিবলৈ আহিছিল। আশা ৰাখিছোঁ তেখেতে যিখিনি কাম আমাৰ জিলা পৰিষদত কৰিবলগীয়া কামখিনি সুচাৰুৰূপে কৰি লৈ গৈছে, অদূৰ ভৱিষ্যত তেখেতক ঈশ্বৰৰ ওচৰত আমি কৃতজ্ঞতা জনাইছোঁ, সম্ভাষণ জনাইছোঁ। তেখেত দীৰ্ঘজীৱী হওক, তেখেতে যেনেধৰণে তেখেতৰ দায়িত্বভাৰত থকা PNRD বা টুৰিজিম ডিপাৰ্টমেণ্টেই হওক, তেখেতে সুচাৰুৰূপে পৰিচালনা কৰাৰ বাবে আমি বামগাঁও ৰাইজ হৈ তেখেতক অশেষ অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু আশা ৰাখিছোঁ তেখেতে আহি থকা দিনত, অনাগত দিনত গাঁৱৰ যিবোৰ ৰাস্তা, ঘাইপথ, লিংক ৰোড, শ্মশান বাউণ্ডাৰী, মা মহামায়া থানৰ যিবোৰ কৰণীয় কাৰ্য কাম আছে, তেখেতৰ ওচৰত আমি অৱগত কৰাইছোঁ। তেখেতেও আহি থকা দিনত যদি তেখেতে আহি থকা দিনত অৰ্থাৎ 2022 চনৰ ভিতৰত যিটো কাউন্সিল নিৰ্বাচন হ'ব, সেই নিৰ্বাচনত যদি তেখেতক ঈশ্বৰে সহায় কৰক, তেখেতে যাতে যে পুনৰবাৰে আকৌ টিকট, দলীয় টিকট পায়, তেখেতক আমি বিপুল ভোটেৰে জয়যুক্ত কৰাম বুলি আমাৰ বামগাঁও ৰাইজৰ ফালৰ পৰা তেখেতলৈ অশেষ অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। বামগাঁও। বামগাঁও। বামগাঁও।